La Salașul Luiza din Beloblato ieri a avut loc ultima zi a proiectului Cunoașterea tinerilor cu resursele naturale ale grupului local de acțiune Țarska Bara. La acest proiect au participat membri din satele situate pe cursul inferior al râului Bega, precum Ečka, Stajčevo, Beloblato, Lukino Selo, Perles și Kničanin. Скоро два месеца радимо, од февруара месеца смо припремили овај проекат чије радни назив упознај свој крај и мислим да је овај проекат показао и децу и свима нама много тога што имамо у нашим срединама, у нашим селима, што га нисмо ни били свесни. Кате шасе копии дин локалитецијле аминтите шео презентат сатул де оригине, индикан да супра објективе лор интересанте. Сва сала су ми се свидела, због тога зато што је свако имао нешто своје и сви имају нешто специфично за себе и много су ми се свиделе презентације. Дупа де Чернара менционилор пентру партиципаре ши ангажаре ла проект ши апремилор пентру ча мај буне презентаре, a fost organizată o mică petrecere în prea frumoasa ambianță a Salașului.